Pueblo di Kòrsou, ata nos aki despues di un siman kaminda den Parlamento nos a pasa un moshon 25 di novèmber 2016 pa un kambio importante ku tin ku tuma lugá. Desaroyo sostenibel di nos pais, basá riba un resolushon di Nashonnan Uní. Un resolushon ku frakshon di MFK a proponé pa Parlamento debatí over di e dokumento aki kaminda ekspertonan den e último 20 aña a bin ta diskutí kon e desaroyo urbano i di kasnan tin ku tuma lugá ku un zonifikashon kaminda tur kos ta kuminsá integrá di un forma sostenibel. Lamentabelmente, den kuminsamentu di e siman, djis despues di e moshon aki a wòrdu aprobá ku un mayoria, nos por tende polítikonan ku mester sa mihó skonde tras di un palabra komo e motibu pa nan no a sostené e moshon. Lamentabel, pasobra nan tur supos di sa mihó. I den e moshon aki no ta tin nada otro ku eigenlijk haña tur hende mei pa despues di 21 aña porfin EOP wòrdu tradusí den un proyekto di lei nobo konforme tempu pa asina desaroyo sostenibel por tuma lugá den nos dushi isla Kòrsou. 19 di novèmber 2014. Pa nos no kiboká nos mes, e palabra instruí ta wòrdu usá den un moshon pasá dor di señor Davelaar, señor Schotte, Koeiman, Cooper, Jesus Leito, Thodé, Leeflang, Koeyers, Konket, Constancia i tambe, sí, 11 miembro. 11 voto pro pa instruí Minister di Finansas pa hasi reparashon den lei di onroerende zaakbelasting. 9 di yüni 2005, otro moshon pa instruí gobièrnu pa no firma ningun protokòl òf akuerdo ku ta mina nos derecho outónomo. Pasá ku votonan den su totalidat, 21 wall to wall, algemene stemmen. E palabra instruí ta bolbe wòrdu usá, anto den e kaso aki instruyendo gobièrnu den su totalidat. 24 di ougùstùs 2015 ta bolbe instruí gobièrnu di Kòrsou pa presentá un plan di akshon integral i di mas aña pa tráfiko. Ken a haña e opdracht aki? Gobièrnu, den su totalidat, kaminda a bolbe instruí. Kon e votonan a pasa? Ate aki. Total, algemene stemmen, wall to wall. Di kuater moshon, resientemente, 22 di yüni, kaminda ta instruí gobièrnu di Kòrsou pa den kordinashon ku gobièrnunan di Aruba i Sint Maarten, via nan ministernan plenipotensiario kane kaminda konforme statüt. Atrobe, shonnan algemene stemmen, wall to wall. Ku esaki, pueblo di Kòrsou, mi kier a djis indiká na bosan ku e palabra instruí ta un palabra komun pa nos den nos bokabulario i tambe den nos akshonnan kaminda nos ta instruí gobièrnu i nos ta duna instrukshon na gobièrnu pa aktua den e direkshon ku nos den Parlamento ke señalá na nan. Dus, e palabra instruí ta simplemente un bia mas den e kaso di e moshon di EOP un eksküs fofo pa trata di indiká pakiko no a vota pro pa algu positivo pa desaroyo di nos dushi isla Kòrsou. Lamentabel, pero bèrdat. Esaki ta polítika barata ku no mester wòrdu praktiká na momento ku desaroyo di nos pais tin ku ta na promé lugá. Danki.